Sidai FM. Alright, Ashanage and Kaibaba, Dumuna Goldumani, Nebenake Weji, Nimiteki, Mangati, Lenyana. Ashola Molani Moni, link to Senior Sida FM, Tenebola Senior, Olengorani, Lesida TV, Agranaka Montanari Sida Yulen, Enkiguana, Nalulunga, Golonage, Jumain, and Golonga Ginara Tigramometer, Lavana Dukuya, and Ladi Long California, or Tikramari, Nagranaka Rebusana, Terishata nakiniki in a late night switch. Tingita shini no ninyo naki AC da FM. Sinaga join no na Terishata sida yulengi biranagi all team losagam lenki gura na naga na nwajimu kijanamtall Maria Marinagi omatabagi enkiti moto naki late night switch. Lalo maso kila naga tunagi yote kaunti ya Samburu kibia masabit baringo naro Kilgoris Kajiado. Tenibu nasili lunako kila naga tunagi yoketi loshole bote ya mtandao www.sidaifm.co.ke nagira nakajogi karibu sana. Alright, Ashanage kaina dumanage oltungani amuge sibajo etanage loduro shankaido Enkiguana jo angaisabdu ya jo senano na onarigino na dumune enata ake complicated tungana ko lenko moko leng nejo ankaido dumele nara goro yo kai ga ashena de jara ke melonage ankai Enkiguana tene yunake nedumo oltungani ngolonge jumaine bogolo no shage ne makinage na boisho olo shoda mate ne bonage na boisho olo shona ke le Kenya atel longata agore rage yaneja kibure na nanu kijanamtall Julius Ololepet na naga jo karibu sana tena Terishata nake nikijo in a late night switch kagore nake yaneja ore nake marita ashibagino enatiba netinage on marei oito feti oltungani lenye arashu oiminie arashu etanake le marei oltungani lenye oimina orkilikuai letipat Anjere igilikuanu nake enkang ole Pasulan igilikuanu nake enkang ole Pasulan entomononi nake naimina naji nataana Malaso Pasulan naimina enkolong ontarikini nara 12 olapa ledukuya elari lonkalifuni are otikitam ware ebayieki naa etoduaki te center etopoti nishopito apa orkaputi le leather neeta sii orkarasha keri enyokie ore naake oltungani otodua naake ena tomononi naidim naake atoosho kuna ambari esimu au ormosori 7 nabo ormosori nabo uni ile ormosori uni arashu ormosori 7 ormosori 4 uni are isiet Anjere ikilikuanu nake enkang ole Pasulan entomononi naimina nake naji enkang enye nataana Malaso Pasulan naimina napa enkolong ontarikini nara 12 olapa ledukuya elari lonkalifuni are otikitam are nebayieki naapa etoduaki nake te center etopoti ishopito apa orkaputi le leather neeta sii orkarasha keri enyokie ore naapa oltungani otodua nake ena tomononi naidim nake atooshoki ormarei lenye te kuna ambari esimu ormosori 7 nabo ormosori nabo uni ile ormosori uni arashu ormosori 7 ormosori 4 uni are isiet Anjere 07 10 13 60 33 arashu 07 04 33 22 28 tafadhali
tenitodua naake ina tomononi naake naji nataana malaso, tafadhali ntayiolo naake ormarei lenye tesiokinoto amu etii naake enkiposha weyiare aing'oru naake ina tomononi nemina. Neeku tafadhali tenitodua naake ajo sinanu naake ina tomononi tening'amie naake toonotopoti inara akeyie doi pookin metabaiki irpaoi tidie musho olami amu meeta enemelo naake oltung'ani oishiu, tafadhali ntayiolo naake ormarei lenye. Ashe oleng olainining'oni lenkitesheni esidai FM nchere ore naa oshiake pooki olong' Jumanne nikiimaki naa oshiake naboisho. Lelo lomoni otamanayie toolukuny oltung'anak kumok. Eeta iltung'anak kumok inkilikuanat kumok egira aikilikuanisho. Eeta nkikilikuanat kumok akeyie doi natii indamunot enye, etii lelo laa edolita nemeeta oltung'ani oikilikuan, netii lelo oota oltung'ani oikilikuan, netii sii lelo laa kejito ake kanyoo doi ena nataase nemeeta oltung'ani oikilikuan. Nchere ore naake ajo sinanu naa te netejoki naake etii earthquake natii Bomas, ore toosai nemelakwa nekipuo aaning'u tetemeko ardhi. Nainepu irmaasai lang, iltasati lang tenewueji ake naa tolduka tempolos olduka lenkare Narok ejito oyie kitaanyutua duo migirigiro iyiok enkop enaa enatejo likae siasai obo lele osho le Kenya. Neenyu naa mikirikira iyiok enkop kake itu naa ening ele okirikiri, kajo kegira duo ninche arreshu meteji ikirikira enkop arashu enoshi naji oyie atoning'o ikirikira enkop. Nchere eshomo entumo dukuya natoosho naake orkioma le ANC orikito naake ninye Musalia Mudavadi na teninyor oleng naake nijo Wycliffe. Kake ore eyia nejia netaanyu ake ng'ole meshomo taata ninye ajo ore nanu anaa olarikoni le ANC naa katii kinyang'anyiro arashu atii olarrabal agira aing'oru olorika le rais. Aloito aing'oru olorika le rais paarik ele osho le Kenya. Kake ore nejia etiu neme naa nejia etiu imbaa enaa enatang'amutua iltung'anak. Nchere ore tendorrop olainining'oni nelo taata ele kioma le ANC erikito naake ninye Musalia Mudavadi tenebo naake orkioma naake le Ford Kenya orikito naake Wetangula. Nejo irkumok oleng Weta nepuo taata ninche aibung'are orkioma orikito oloti lorais lele osho le Kenya oldakitari William Ruto, orkioma le UDA. Embaye ena naishoo ilarikok kumok, isiasani kumok, iltung'anak kumok meng'unyng'unya ajo ainyoo sa ena nataase. Nincho kirikino ajo ore tenaolong' naa naboisho kigira aimaki tiatua olosho le Kenya. Kake nejo iltung'anak mebaya ena amu amaa dii kulo lewa waare oetuo aibung'are ele kioma le UDA netii apa Oka tenkae rishata ainyoo natomitikio itabaya. Nejo irkulikae imbaa esiasa, imbaa enkaji, kake nejo ninye Musalia aewuo nanu aibung'are taata ele kioma le UDA peekiaku nabo nikiyau iltung'anak lolosho le Kenya aitaa nabo nikipuo taata ajo sinanu naa aibung' enkoriong' oloti lorais. Naboisho nataasaki te ng'ole. Kake tadamu ajo ore kulo lewa netii apa orkioma le Oka arashu coalition arashu naboisho e Oka. Naa tenijo ing'or kulo lewa ore tiai rishata apa netii orkioma le NASA orikito apa oloyanyiti former prime minister Raila Amolo Odinga. Ore apa toolukuny orkumok naa kedol apa ajo elelek taata epuo kulo lewa nepuo aibung'are Azimio la Umoja erikito naake Raila Amolo Odinga enaa enayiolokini ajo ibung'a oshi kulo tung'anak tesiokinoto. Iltung'anak oshi kulo oboita toorishat kumok. Kake mee naa nejia etiu imbaa, neme nejia eshomo imbaa aasa. Kake kamaa teyie olainining'oni
idol anaa kelo ena aboisho alo abaya mpaka nepuoi aosh enkukuo arashu kunoshi naa ketoni ake anaa elde le oka opoitayioki, ore peeku etinyikua erishata enkukuo ajo sinanu naa nepuo aidapasha kila mtu nelo aing'oru olorika tenkoitoi enye amu idipa ninye naake Kalonzo Musyoka aibalie nchere, idipa naake ninye aibalie atejo ore doi apake Mudavadi tenebo naake Weta naa kegira apa aau entoki najo ilashumba traffic jam aitasur enkoitoi napuoyieki apuo aing'oru olorika le rais. Kake amaa eyia nejo olainining'oni, amaa teyie idol anaa kelo ena aboisho nautua kulo kiomani pokira okuni aibung'a alo abaya arashu idol iyie enaa ekelo ake nebaya ai wueji enaa enatabayie ele le oka apa otii kulo lewa amu etuo taare eton eng'orr naake Kalonzo Musyoka tenebo o Gideon Moi. Idol anaa kepwonu lelo loo Gideon Moi tenebo Kalonzo Musyoka aibung'are enewueji neshomo kulo apa opoitare oora are arashu idol anaa kainyoo nalo aasa. Kamaa teyie amaa ena aboisho taata nautua kulo arikok idol iyie enaa kelo abaya nelo aiu irmatunda teoshoto enkukuo irkuti apaitin ake kiata peepuoi aosh enkukuo. Nchooki naake duo taata eimu naake ormosori napishana are imiet ile are ile nabo imiet imiet arashu ormosori napishana are imiet ile are imiet nabo imiet ile. Esimu naake natii olaini tena rishata Sidai FM. Hello Sidai FM. Sidai FM. Sidai FM nyana. Si jambo mingi. Karibu sana Dickson. Mhm. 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 Naidol anaa kelo ena aboisho alo abaya amu nenda apa naboisho naitaituo coalition naitaituo e Oka kake eton ake ipang'utua ning'ua. Idol anaa kepuo aitirring'a te UDA. Mhm. Mijo iyie kitabaya. Mhm. Kaidipa aidapashata. Ashe oleng tenduata ino. Mhm. Neton teelakwa enkewarie sidai oleng. Ashe oleng naake katukul etejo olee nkuti olong'i ake majo kepuo aitabaya. Sidai FM. Sidai FM hello. Hello Sidai FM. Pole sana. Etudung'e naake ena simu tolaini eton ake kipuoito dukuya nchooki naake enduata ino tena rishata. Kamaa teyie idol enaa kepuo kulo lewa aitabaya naboisho. Sidai FM. Pole sana etudung'e naake ena simu tolaini. Sidai FM hello. Hello Sidai FM. Sidai FM. Hello Sidai FM ilepunye tolelo. Sidai FM. Elakwa ilo kabisa kajo kipaliki naake amu maagira atumito tenkoitoi sidai oleng. Sidai FM. Oi. Supa oleng. Karibu sana. Mhm.
Alo musalia. Arashu rectangular. Mutada do me musalia do ya washomo. Yes. Me anabosho. Nemekejo pe auta iltung'anak lolosho le Kenya tenebo kake personal interest. Yes. Yes. Metii naboisho. Ashe oleng. Ashe naleng. Ashe oleng ake katukul enduata naake enye naa etejo naake yieunot ake enye maate reuta lelo lewa kake mee keshomo naake aibung'are olote lorais peetum aun ake olosho le Kenya tenebo kake yieunot enye maate. Sidai FM. Sidai FM ninye. Oi. Supa oleng oye. Yes. Neeku enteke ena naing'ua oltau odo. Yes. Yes.
Saturday, Manual Saturday, not Friday, and I didn't get it. You might have our right. Nakuba Lajo, story of what a negative on your boy, the Asia. Yes. Now, I don't know if you get your own mother, I the you to you, and probably will open your home. Anyo pito na dyan chama ege nga engedesham. Absolutely. Yes. Yes. Showling. Yeah, showling sawa. But tunasonga mbele. Anjere rejo nagori nage de shama. Nage de shama yoka. Na le penyo nede ne loito. Mulilo lona kilewa oite lutua nage aiti tari. Na kwe bunga tata kuleka ikyo mani. Kagori yaneja ito nage kingira nage hormari nage lole parsulan. Anjere kilikono nage angkangole parsulan yang tomono ni najina tana. Mala so parsulan eminana pa yang kolongon tadi gini nara tomonari lakola dokuya lai longa lifuniere o tikitam wari. Yabayegi na bito duake tesenda etopoti ishobito aba or kaputi le leather neta si or karasha kelie nyuki. Ore nagolo manyo todua ni woshinage kuna abari esimu au shobinage tonga nage lelo nage mari betu nage ano tito sininche na tomono ninye nemina. Anjere or mosori napshana nabo or mosori nabo uni ile or mosori uni arasho Ormosori napshana, ormosori onwan, uni, are isit. Nanjere, ikilikuwa nage angkang wala pasulan, antomono ni najina tana malaso pasulan, na menana ba angolong ontari gini nala tumonari, wala dokuya hela longa lifuniari utikita muari. Ibayigi naba yatodua nage desenda etopoti. Ishobita ba orkaputi leleda, neta si orkarasha keri enyuki. Ore nako oltung'ani otodua naindim nake atooshoki ele marei tekuna ambari esimu ormosori napshana ormosori napshana nabo uni ile ormosori uni arashu ormosori napshana ormosori ong'wan uni are isit. Anjere 07 10 13 60 33. Arashu 07 04 33 22 28. Tafadhali sana. Tinirodua nage inatomononi toshoki nage lo maripe mitoki nage sininche anyamalu egira nage aing'oru inatomononi. Kakore nage yaneja olainining'oni. Erishata nage nikijo in a late night switch. Tekitesheni no ninyor oleng esidai FM. Maikuna nage nji atum nage ele sinkolio terishata a late night switch. Pekishukunye nage apuo dukuya terishata nemiado mila mahali. You want to tell us? I'm not going anywhere. Please give us a break. Arashu orkasi lobana litinduo tendama nalulung'a erishata sidai na ena nitonetiteng'a ingira ainining isinkolioitin sidan le R&B
Sidai FM. Late night. Sidai FM. Late night switch only on Sidai FM. Alright, Ormayan, Nagilankai. Ninyana no Atonga single Sida Nake, Otanganagania, Walan Jangan James Silengo. Awarenagi Yaleja, Adisharanaki, a late night switch. Tegression in unusual Sida FM. Orenagi Yaneja to a change gear kilogo, and Jere Orenake to Duat night I donage a line in Nimok at Nibonake, Olengurani. Le Sidai TV ore nagenda na duat na induat nagenda na online kage mengira shoto nage rasho mutata nabo engitesheni Sidai FM sawa ore nage yaneja dato nage eto kindim nage enarishira nage nigejo
Enkiguana dolda nake ltung'ana otii nake enkoitoi e Facebook lo James Takwen nejo from Ang'ata, maoni yangu sasa ndio safari imeanza mpaka Ikulu. Sawa ore jito nake ninye ore nake nakibung'ate nake le UDA tenebo nake lelo le ANC tenebo nake le Ford Kenya na orege sidai itodolutua. Nona sieku Nash Nchue nejo nake following you from Endonyongo Pitma. Sif sawa Lepore Nanzi. Lepore Nanzi nejo watching live from Sitoka. Mutatoka ama mambo vipi? Sawa lungana nake kumuka dola nake lo Daniel Ole Sale watu wengi sana jiro nake tuko pamoja walinaduata nenduata side nake na wanake ninye lelo aliko nile Ford Kenya nemo nake aliko nile ANC. Sawa Dennis L Korongo nejo toldo nyorasha booster mark me present following from categories lemi wapali lemaya. Sawa lo Isaac Sudi ndio chairman sa temunge. Sawa ndio nake na online ningok tenebo nake lengura Sidai TV. Enkera sidai te Kimo Gazan nejo watching you live from Namanga Massive tejogi ole Kimonga at Oldonyo Oro. Sawa indwana gena na online ningok asananga ale jemo nejo nage watching you live from Chamurwa Machakos County. Sawa asholeng ore nage na duat na online ningok kage nage me mutatara show enkitashoto nake enkitesheni Sidai FM. Ore nage yaneja tumechange gear nakitejanga nage erishata nikijo in a late night switch tenkitesheni no ninyoroleng Sidai FM. Ore nage yaneja tayiwaki nage lung'ana kare okuni enkewarie sidai na mayana natii nage mayana tuweshiputo olaitogeni. Simu natii online tena rishata Sidai FM. Oi. Supa oleng. Ala supa pi. Aya. Huyu mtu nani mtu alipotea. Karibu sana. Edenga ngaji. Yes. Jasaba. Ndaboi. Naboina. Alenda na. Iya bai.
Ya ba. Kiboitare naa peemedung'o tesiadi. Yes. Ayia paye. Azimio. Yes. Osotwa. Yes. Osotwa. Yes. Ninyo hore jopi. Yes. Yes. Osiwolo twelo. Surely. Thank you so much. Sidai FM. Sidai FM vijana.
Asholing. Kijanamtall. Oh, Sidai FM. Hello, Sidai FM. Oi, Suboling. Iba ita yo wagia okuni. Yes. Asholing. Sidai FM. Oi, Suboling. Miyo la joga arisha dedi. Iba ema bena doya. Asholing. Sawa sawa Asholing. Thank you so much. Sidai FM. Sidai FM ni nyana. Hello. Sidai FM. Hello. Ole sana tulunganage ina simu to line to shokugenage simu tena lishara sayugenage longana gada okoni enkewali side na mayana na tina ke mayana to lightoria. Sidai FM. Sidai FM hello. Sidai FM. Sidai FM ni nyana. Wei. Suboling oye. Chama dogo ya. Asholing. Yes, sawa. Itonake kiboito dukuya tena rishata tayogenage longana gada okoni enkewali sidai na mayana. Sidai FM. Wei. Aisidai oleng. Aye, isidai pi. Ajoki. Ole sana kake tijingwana. Ole me nanu. Yes. Kende rudua sabari. Asholing babanjao. Aya shole nage katukul. Rishata nage nikijo in a late night switch. Thank you shenino ninyo holing Sidai FM. Ole nage yaneja kiyu nage nikijo Maria. Aisho Maria enkitiki koo. Amu eti oltung'ani oitanyamala akeyie ele tung'ani oji Maria. Mikiyiolo ajo kaa Maria nabo amu elelek eeta yie Maria tenkang' ino, elelek etii enkang' elatia kake etejoki naa isumbuanishe Maria tenewueji. Milamari, makuna naake ninche atum ele sinkolio pee kishukunye naake aapuo dukuya terishata nemiado.
Alright. Mapenzi ni balaa kweli. Mapenzi pia ni kilio. Naona ukiamua kupenda my friend, jipange kulia. Mapenzi ni kilio, mapenzi ni raha, mapenzi pia ni kilio. Alright. Kila narajo mapenzi. Wewe mapenzi unanifanya nilie. Kilio, balaa kubwa, taabu. Nagote nimiti naga tayari, tena na pogene. Ningasanga abalikena kema gwiji. Wacheze kwenye uwanja. Sawa. Terishata nage nikijoin late night switch. Nashuko kino nage tikile lengo to ye Facebook nejo nage ID Naserian. ID Naserian ni ule nichokoza siku nyingine hapo. Nejo watching live from Nosain. Sawa. Sananga Ali Jemo nejo aka kiboko ya warembo. Wala kumbe kuna kiboko ya warembo. Wacha nitakupea mrembo kwa hapa umchape kiboko. Amekuwa tisho sana. Amekuwa mtu wa kutishia watu wengi sana. Nejo warembo, mambo vipi? Engaja, mark me present, temurua enosaene. Wacha wazame na Ben Lerionga, Ben. Gila nage Ben Lerionga nejo Bomboshi, Bernard Nanyuki, Kosenja, Emmanuel Shadrack, Kidenge, Kai, nejo Sanche, Amos, Johnny Sero, nejo Hon Ezekiel, Gipen, Naligimot, Enkiguana Sidai na Mayana. Sawa. Dola nagese ninye Olengirongu Anderson. Sawa. Lengirongu Anderson. Majina yako kwenu bwana ni kali. Imeweza. Nejo getting you loud and clear. Temurua nake Machako Skondi. Wacha niwawishie hawa night power. My wife Susan, my baby girl Chandel, tenigunagelation Abigail Lemayan, Benson Emmanuel na fans wote wa Sida FM. Charles Konyo nejo getting you outer Mashariani area, Beni Lerionga Momboshi nejo temurwenye mapashi following up the show live. Esa was alright. Ulinifanya nilie kama mtoto, ulinifanya nione wengi wabaya. Mapenzi. She sometimes kaya nagene bulunganak awonyora nyebunu aimwaru. Alasho nyebunu awro. Nyabaya nage weji netejoki maisho nage nyegolo roito. Na ore bea netiu neja, ore oladuole oitasaki entorrono arashu etumayioki neeku nedol iselenken intomonok ladies anaa kenyaanyuk. Nenap enapa toltau. Na ninche etiu selenken. Warembo pia wanakaa hivyo. Neeku etejo ninye nakelele ulinifanya nione wengi wabaya. Sawa. Isimu inake narauni tena rishata. Isimu inake narauni nake yuke narishata. Nikijo ene late night switch. Tengidesheni noninyo roleng Sida FM. Isimu inake natiola ini tena rishata. Ekengana kilolengila joki. Have a lovely good night. Isimu inake natiola ini Sida FM. Oi. Subole mwale. Maria Tolle Rauni, karibu sana.
Surely. Yes. Surely. Yes, so, Sidaya fan. Wait. So, Lemoye. Oh. Yes. Where? Yes, sawa. Hata naona ananichokosa hapa tu. Karen Tologwa ya Shole. Thank you. Where. Etutana nwaninge nitejo. Naona daktari. The general. Mwenyewe. Elejo tuko pamoja. Sawa. Akoli nage yaneja simu nage na jola ini danali shida. Kanga nage lolengira jogi. Have a lovely good night. Sidai FM. Sidai FM ni nyana. Subo leng. Hai, amani ila murang ya Jose na nona ako ima malange nyuma. Lain ini ngona jaga jo bili jamu, nagana dua na yolo biji mwage. Palela nga mtu wapi? Wokunyi tamo lo shibas le tamo ta gidi songo. Ashe. Ayara. Alezo ko sha enta inye. Ashole enta gidi songo. Aya shole Sidai FM. Pole sana tulunga na kina simu online kengena kilolengera jogi betu menge wali sile na majana ngolona ke Jumaine ngolonga likina tikita mumieto la bada dukuya la longa lifungeni utikita mali Sidai FM. Yes sir. So leng ingela yo karibu sana. Yes. Yes. Showing. Iya showing katukuno dona gesi yenke wari sire na majana. Wewe mapenzi wewe, kweli wewe mapenzi. Unataka kile na gao turgimo jinaje wewe. Sawa. Sidai FM. Sidai FM ni nyana. Wei. Subo le moye.
Asholeng. Aya shole na ke katakul. Na simu na ke no na ke yoga rishara na ke ni ke jo and the late night switch. Yugo na ke longa na kare okoni enkawari sile na mayara. Ore na ke simu na nyita tena kata to line. Ore simu na ke na nyita to line. Ne simu na ke oltungani olai ke no ke na ke yok tem komo. Oltungani ula na ka sayagi yok na ke olai turiani. All right. Naga kole na ole radu lo shinage le. Mugare na seninye ole no lo shile si unajua tu. Kake ole nano ole obaya. Enyo hata ke. Yanato ke na mapenzi na nyele wagi. Unadhani kitu ni rahisi. Nasikia hata huyo alilia, alitoa machozi kama mtoto. Yako tafadhali, pelekeni hao watu pole. Hawa itate kulotungana kakiti. Usifanye watu walia kama watoto. Mapenzi wewe mapenzi. Sawa, ule nage simu na tiola ini tanarishira ni simu nage otongani ule keno kinake yok atem komo. Tem komo no? Sidai FM ni nyana. Woi. Enkomono pi mara sayola iroriani. Pole. Kabole nage yeneja nikijopokin esai. Ashole malaini ningoni lengi leshini Sidai FM. Tinabo nage ole ngorani le Sidai TV. Jana nage narishata nage nikidia mari firasha nage sauni orpisiaji. Mrabage nage narishira nangotake lega ni oraile summit enkewari. Kimayana kayo subadi nintasanga yambai Sidai nikinchona yankai injo namelo. Mikitoshuko na yankai tena kewari ito oltung'ani letipat oleng yenake otoosho esimu yetusuja nake yiok tenkoitoi YouTube tenebo nake enkoitoi e Facebook aja ashe oleng emayian intae Enkai osupati. Kiriamari nadu nanu kijanamtall Julius Ololepet najoki nake have a lovely good night. Kibur kekun lemetabaiki. Enkewari sidai namayiana.